Sa sanidade in Sardigna est unu tema importante mescamente pro sos sìndicos de su territòriu chi cada die depent parare fronte a unu pore de dificultades. Su prus de sas bortas sunt sos amministradores locales sos primos a bìere sos problemas de sos tzitadinos, problemas ligados a sa mancàntzia de istruturas, a sas listas de isetu tropu longas, a sa mancàntzia de personale sanitàriu in su territòriu. Pro cussu in Casteddu s'est riunia pro sa prima borta Federsanidade Sardigna, s'organizatzione chi assòtziat sas aziendas sanitàrias e s'Anci regionale. S'obietivu de Federfarma Sardigna est cussu de favorire su cunfrontu intre aziendas sanitàrias, comunes, partes polìticas e sociales pro contribuire a s'isvilupu ma peri pro contribuire a isòrbere sos problemas chi pertocan a unu tema goi dìlicu pro sa Sardigna. No an dadu galu èsitu positivu in s'istatale chentunovantaghimbe sas chircas de su marteddu chi Igor Sollai at impreadu pro ochìdere a sa muzere Francesca Deidda. Pro sa 'e duas dies in fila a pare sos carabineris de su RIS e su nùcleu somotzadores de Casteddu Sun impinnados a compudare su fundale in su tretu inditadu in s'interrogatòriu dae Igor Sollai, in càrcere, chin sas acusas de omicìdiu volontàriu premeditadu e agravadu e de aer cubadu su carasu de sa muzere. Sas operatziones però non sun fàtziles ca at prògriu meda e s'abba est trùbula. Sollai at contadu de ch'aer imboladu siat su marteddu siat su telèfono de sa muzere chi at impreadu pustis morta pro fagher crèdere chi si che fit andada volontariamente. A su PM Sollai at decraradu de ch'aer ghetadu su marteddu a mare dae su ponte cara a Casteddu colande chin su furgone de traballu, ma sos investigadores non sun cumbintos de custa versione. Ponende a banda s'arma, sa procura oramai paret pronta a tancare sas indàgines. Sos inquirentes sun ideados a pedire a su Gip su zudìssiu immediadu, chentza udièntzia preliminare. E si sos zuzes diant cunfirmare sos elementos cuntestados dae s'acusa, Pro Sollai bi diat pòdere èssere sa possibilidade de una cundenna a s'ergàstulu. Abarrat galu unu misteru sa morte de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, sos antzianos acatados in domo issoro, in Casteddu. Sas indàgines sunt sighende ma pro como abarran apertas totu sas ipòtesi, isetande sos èsitos de sos esames tossicològicos e istrumentales a sos campiones prelevados dae sos mortos, chi diant poder dare elementos profetosos pro crarire comente sunu mortos maridu e muzere. Eris sos espertos micòlogos ant cunfirmadu chi su tùnniu chi ant manicadu pacas dies innantis de mòrrere non fit benenosu. Sa notomia at esclusu s'ipòtesi de una morte violenta. In prus no ant acatadu mancu sinzos de irrobatòriu in su portale e in sas ventanas de s'apartamentu a su 'e ses pranos de sa palatzina. Pro maridu e muzere però sa notomia at sinzaladu problemas a s'aparadu digerente. Pro iscopèrrere si sunu ligados a patologias crònicas o a un'intossicatzione fatale ant mutiu unu tossicòlogu. Sos investigadores difatis sunu pessande fintzas a un'abenenamentu pro medichinas. In s'ìnteri totu su mànicu presente in sa domo ch'est istadu secuestradu pro esaminare si b'at presèntzia de botulinu. Intre totu sas possibilidades fintzas cussa chi si sian intesos male a paca distàntzia s'unu dae s'àteru impedindeli de mutire sos sucursos. Sos investigadores sunu chircande de iscopèrrere ite an fatu maridu e muzere in sas ùrtimas dies, traciande sa màchina e intendende fizos, parentes e connoschentes. Solididade e cumpetèntzia, custos sos piessignos chi sos riformadores sardos in Nùgoro cussideran fundamentales in s'iscuadra polìtica chi at a deper guvernare sa tzitade a pustis de sas eletziones amministrativas de su duamiza e bintichimbe. A lu nàrrere Beatrice Moro, coordinadora tzitadina de su partiu, chi in sas chidas coladas at cumintzadu a s'addobiare pro faeddare de su benidore de sa tzitade. Galu a detzìdere si sos riformadores an a cùrrere in coalitzione chin su centrudestra o a sa sola, at a dipèndere dae sos addòbios chi an a fàghere in sas chidas imbenientes. Beatrice Moro non cheret fàghere sa lista de sas criticidades de sa tzitade de pònnere in s'agenda polìtica. Sa prioridade bera como est acatare amministradores capassos de sa tzitade. S'Universidade de Tàtari at firmadu un'acordu de collaboratzione chin sa Questura pro render prus lestros sos procedimentos amministrativos pro fàghere e rinnovare su permissu de soggiorno a sos istudentes istranzos pro mèdiu de unu servìtziu de assistèntzia dedicadu. S'acordu, chi balet pro chimb'annos, previdit unu sistema de cuntatos diretos intre sas duas istitutziones, sa nàschida de un'isportellu e s'ativatzione de un'indiritzu de posta eletrònica pro gestire istudentes, chircadores e docentes istranzos. Una bidda chi poderat, ligada a s'istòria e a s'ammaju de sas domos de printzipales e massajos chin sos portales suos e chi non cheret tzèdere a s'ispopulamentu. In sos ùrtimos binti-trint'annos sos residentes sun minimados de su 50% in custa bidda de sa Marmidda. Ma sa comunidade est forte, fata de pessones chi chircan in cada manera de parare fronte a su presente e a su benidore. Lu faghet pessande a s'acoglièntzia e a su decoru urbanu, pro fàghere arribbare visitadores e residentes novos, e carchi sinzale de profetu est zai arribbau, àteros an a bènnere luego. Una responsabilidade si la picat s'amministratzione comunale chin su sìndicu Gianmarco Atzei, chi comente at fatu in sos meses colaos isponsorizande s'apertura de una buteca de gèneres alimentares, como punnat a sa ricetividade, torrande a nobu una domo antica pro dare a Sìmala su primu albergo chin oto postos letu. Sa Dinamo Bancu de Sardigna arribat a Frantza pro jocare chin Le Portel in FIBA Europe Cup, partia trasmìtia in direta in Telesardegna. Ambas iscuadras sunt chircande su riscatu, a pustis de aer pèrdiu in sa prima zoronada de su segundu girone de sa cumpetitzione europea, Pro sos gigantes est importante custa bìnchida pro poder sichire sa cursa a sa cualificatzione. Markovic a pustis de su puntègiu de otantanoe a nobantunu contra Bilbao non cheret perder terrinu, sos frantzesos chi ant pèrdiu chin Cholet otantachimbe a otantaduos cherent mudare passu, cada partia est fundamentale ca de bator iscuadras petzi duas andant a sos isparègios de su girone, Bilbao e Cholet an duos puntos, mentras Dinamo e Le Portel no an galu bintu nudda. Fortes pro su resurtadu in campionadu contra Venezia sos tataresos depen abarrare cuncentrados, fintzas si Le Portel de sas ùrtimas in su campionadu frantzesu at pèrdidu tres partidas in fila a pare in domo e in Europa. Custa borta puru Markovic est puntende a una difesa forte chirchende de ripìtere sa cuncentratzione mustrada chin Venezia.